Guys, kenalin ini ada Nutella Slime by Potatoes. Ini dia slime terbaru Potatoes. Bukan Nutella yang bisa dimakan guys, ini tuh Nutella yang dimainin. Dijual di cup ukuran 200 gram, harganya super duper affordable. Tebak dijual dengan harga berapa? 17.000 saja yung. Terjangkau banget dan ini teksturnya, oh my god, enak banget. Wanginya bener-bener wangi coklat, mirip banget sama Nutella dan warnanya juga secakep itu sampai ngiler ngelihatnya, tapi nggak boleh dimakan ya guys. Wangi coklatnya the best banget, lucu banget, dan ini slime-nya super enak banget, teksturnya nggak lengket sama sekali dan gemoy-gemoy gitu. Suaranya ceplok-ceploknya itu super enak banget gitu loh guys, tuh kalian bisa dengerin suaranya. Langsung aja di order ya di Shopee maupun Lazada Potatoes. See you next. Halo guys, jadi kali ini aku lagi mau bikin mixing video gitu. Ini slime-slimenya yang mau aku campurin udah aku siapin. Aku pakai tofu slime dari Potatoes bermacam-macam warna. By the way, ini teksturnya gemoy banget, kayak genjur-genjur gitu loh. Kayak tahu. Waktu aku tuangin ke baskom itu kayak genjur-genjur gitu loh guys, kayak tahu beneran. Langsung aja kita mix. Ya ampun, cakep-cakep warnanya. Dan ini tuh wanginya wangi bubblegum enak pol. Harganya per cup cuma 10 ribuan aja, bisa dibeli di Lazada dan Shopee Potatoes. Bisa COD. BTW. Lah kok warnanya jadi koyok ngene guys, welek banget. Ternyata waktu dipisah-pisah warnanya jadi kayak gini, dalamnya wapi pol. Ini wes mulai kelihatan nih warna yang dominan warna apa dan bakal jadi warna apa. Aku sih udah tahu guys warnanya bakal jadi warna apa. Kalian bisa tebak nggak ini warnanya bakal jadi warna apa? Please, ini gampang banget, udah kelihatan. Kalau kalian bener, hebat banget sih. Tuh guys, jadinya warna merah. Siapa yang bener angkat tangan? Halo guys, jadi kali ini aku mau kasih tutorial gimana caranya bikin clear slime super bening anti gagal. Di sini aku pakai slime kit dari Potatoes, slime kit clear sebox gini, harganya cuma 35.000. Langsung aja kita ke tutorialnya. Pertama-tama kalian bisa tuangin super clear glue-nya. Dituangin, ini udah ada wanginya guys. Udah ada slime base-nya juga, jadi udah lengkap banget gitu di dalamnya. Kedua, kalian bisa tambahin pewarna kalau kalian mau. Di sini aku warnain warna biru, warna birunya kayak warna biru laut gitu, lucu banget. Aduk-aduk deh, udah dapet spatula, udah dapet wadahnya juga. Next, kalian bisa tuangin slime activatornya biar slime-nya jadi super gampang banget, cuman beberapa bahan. By the way, bikin clear slime itu susah-susah gampang guys. Kalau nggak jadi alamat butek slime-nya. Tapi kalau kalian pakai slime kit dijamin pasti jadi guys. Tuh, ini slime-nya udah jadi, tinggal ditunggu beberapa hari bakalan clear 100%. Cuman 35.000 aja dan bisa beli di Lazada ya. Halo guys, jadi kali ini tuh aku lagi foto produk sama temen aku di salah satu cafe yang ada di Surabaya dan aku bawa Avalan slime ini. Gila guys, slime-nya beneran secantik itu, kayak bener-bener cantik perpaduan warnanya. Gila sih, beneran ini slime tercantik di Potatoes fix, no debat. Kayak secantik itu dan teksturnya tuh enak guys. Dan ada sprinklesnya juga guys. By the way, ini tuh kafenya beneran senyaman itu, bener-bener sejuk banget hawanya. Dan aku tuh suka banget foto produk di sini guys, karena dia juga sediain ada properti yang bisa kita pakai gitu. Pokoknya tempatnya tuh nyaman banget. Aku di video part kedua ini bakal aku bikin setelah ini, langsung aku post part 2-nya. Bakal aku tunjukin beberapa spotnya, bener-bener sejuk banget sih fix. Guys, ini part 2-nya. Jadi kita lagi duduk-duduk di atas gitu sambil mainan slime ala-ala piknik gitu. Dan gila, langitnya bener-bener cerah banget dan di bawahnya tuh ada rumput-rumput hijau. Jadi suasananya tuh kayak beneran sesejuk itu gitu loh. Nih kalian bisa lihat tempatnya bener-bener sejuk banget. Kayak bukan di Surabaya guys, fix. Ini nama kafenya bakalan aku tulis. Ini di daerah Gunung Sari, Surabaya. Langitnya lagi cerah banget. Halo guys, jadi kali ini aku lagi mau ngewarnain tofu slime. Tapi beda konteks nih, ini aku ngewarnainnya siang-siang bukan tengah malam lagi. Oh iya guys, by the way kalian udah pada mulai libur sekolah gak sih? Kalau aku sendiri sih udah mulai libur dari seminggu yang lalu guys. Seneng banget sih udah bisa mulai santai di rumah sambil bisa lebih banyak nge-spam. Oh ya, ini warnanya aku pakai dua warna, tadi yang kalian lihat warna biru sama kuning. Tuh gemoy banget, ini aku mau bikin warna Tosca yang lucu banget pokoknya hasilnya. Kita mix-mix. Ini aku udah pakai sarung tangan ya dan udah cuci tangan juga sebelumnya. Tuh guys, warna Toscanya super cute banget, beneran selucu itu. Tosca itu juga salah satu warna yang best seller di Potatoes, pembelian tofu di Potatoes. Jadi kalian jangan lupa beli tofu slime Potatoes ya, mulai dari 10 ribuan aja. Ada di Tokped juga, jangan lupa di order.
Tofu slime setengah kilo cuma 25.000, cek guys. Jadi di sini tuh ada tofu setengah kilo cuma 25.000. Gak percaya, cek Shopee kita ya. Ini tuh segini harganya 25.000 dan puas pol maininnya, bisa dimainin sekampung, canda sekampung. Lumayan puas banget gitu loh guys maininnya. Dan di sini aku iseng kayak nyampurin semua warna yang aku punya di sini. Gemoy-gemoy banget semuanya, warnanya tuh lucu-lucu, cerah-cerah banget gitu loh. Dan ini tuh wangi banget, wanginya bubblegum enak pol guys. Tekstur itu kayak genjur-genjur gitu loh, dan nggak lengket sama sekali. Jadi kalau kalian belum pernah pegang slime sebelumnya, nggak worry kalau lengket di tangan gitu, karena ini nggak bakal lengket di tangan dan gemes pol teksturnya. Kalian bisa beli di Shopee kita ya. Ini jadinya warna coklat gitu. Hello guys, back again with me. Jadi kali ini aku lagi mau bikin, nggak bikin sih guys. Ini aku lagi mau ngewarnain slime. Ini di sini aku pakai dua warna, warna pink sama biru. Langsung aja kita mix ya. Kira-kira jadi warna apa ya? By the way, kalian bisa beli clear slime-nya doang di Potatoes. Kalian bisa warnain sendiri. Langsung aja cek Shopee kita. Ini bener-bener wangi banget guys clear slime-nya. Jadinya warna ungu. Guys, siapa di sini mau hadiah gratis? Simak video ini sampai habis ya. Jadi guys, aku tuh lagi bikin giveaway, hadiahnya tuh bertemakan BTS semua. Kalian bisa dapat album. Ini album versi terbaru, kalian bisa dapetin gratis. Dan gak cuman ini, hadiahnya tuh banyak banget. Ini hadiah juara 1 doang nih. Tuh, dari yang tadi sampai video ini. Dapat sepatu juga, sepatunya lucu banget. Dapat slime kit, dapat slime lainnya. Ini aku videoin yang hadiah selain slime ya tuh. Ini hadiah juara 2, kalian dapat miniatur BTS, lucu banget.